Ndirayithi wena? Right nam mani, awusemhle fonini. Dala ulapha kanye. Hayi, ndiyofika apho noba ne-2 weeks mhlawumbi. Se. Ya, yatshisa mntazi mani. Yedere yakho entsha man. Hayi thina naseSoweto ndigqithelwe utshisa. Eh, eh. Ndetshisa. Hayi baby girl, jonga, yabona bekholelanga belitshisa izolo. Hayi jonga, yalogqitha. Yho, masixole. Hayi. Hayi wena. Jonga usana sam man. Yho, bona nje bendibona la mabele akho neentoni zakho. Eh, ha man, qonda. Ngikwazi noba nayo cherry nje. Yho, hayi thi lamacele lamabele bunoyazi ke ngabantwana abahlanu abancinci apha. Eh? Ngabantwana abahlanu abancinci apha. No. Okay, mamndazasho ube grand. Ya, masixole suwa. Hey, endikunana lo mfana. Masixole. Yho. Hayi. Lilishwa eli sana. Ngoku mna ndicima ndiyintombi ndirayithi. Yeah.